Imanyano yeetitshala iProgressive Educators Union ithi amalungu ayo ayakubuyela emsebenzini kuphela xa izinyanzeliso zawo zihlangatyeziwe. iPEU ithi izixhobo ezithunyelwe ezikolweni azanelanga ukuba kuqaliswe nokufunda nokufundiswa.Ukanti enye imanyano yeetitshala iSADTU eLimpopo ibongoze amalungu ayo ukuba angalubeki esikolweni ukuba ngaba azikathunyelwa iPPE ingekapheli le veki. Kungumngeni ukuthunyelwa kwe-PPEs kwizikolo ezininzi eLimpopo. Izikolo ziseza kufakwa ichiza ezifafazwa ngalo ukubulala le ntsholongwane nakubeni oko kwakuthenjiswe kwiveki ezimbini ezidluleyo. Yimbinana kwabulawulo lwesikolo ekufumene iibhotilana ezimbalwa zesanitizer kunye neemask. iPEU ithi akukho mask zithunyelwe ezikolweni. The writing, of course, is on the wall. We are not happy at all, because the Department of Basic Education and the provincial education departments have not delivered on their mandate. Remember that these are not the demands of the teacher unions, but it's the non-negotiables that they have to comply with. So the deliveries have not been made as they are supposed to. So as a result, we are saying that our standpoint is that if they don't deliver on their non-negotiables, there will not be any return to schools, because the safety and health of our members comes first. Imanyano zeetitshala zicebise iititshala ukuba zicezele kude namagumbi esikolo okwangoku kude kuthunyelwe iPPEs ze namagumbi okufundela fafazwe lamachiza abulala intsholongwane. Kulindeleke ukuba abafundi babuyele esikolweni ngomvulo.